ase. Aji laga festival. Cultural khan ahi ase etia. Etu participate khan ase. Bishi manu jama hoi kena ase Konyak Aoleng toh. Gate osor te thaka traffic khan thakise koile toh traffic clear kuribole janai di ase. Aunty khan ase. Hamokchi, Hamokchi, Nomano Paikai, anio line miang kai. Hamokchi, Nomano Paikai. Hata awang mo hata nahala noma achenga satai de gate song da. Gate osor te olop tai la bhal hobo. Achenga gate song da jai ke. Etu ase. Etia arrangement loi ase etu khan. Etia performance time pongji ase. Log drum mare ase etu khan. Hello. Hello. Okay, moilan ang ngatan gai sa guest of honor paila ki bang monang. To koi ma yo ye kan ma son mo bulan noman kong gum yong gai. Ani ado main gate ma lam ma ngo bu khadalan noman achinga clear na myang gai achinga ado lam dan mai achi ba sai chan ngolak kine chai dan nang. Etu ase. Etia chief guest ahibole ase. Chief guest welcome kuribole rukhi ase.